Sports Center. Ibá DVR Rohingya zubanot Rohingyar hóbor, añí Abdul Hái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Julai 2020, roibar. Aijjar hóboror headline. Bormár mazé maiyafuaindór izzot loi kélaiyé dé híinor babote UN Security Councilor mazé mocora. Bormár militaryr torfóttun zulúm goijjé dé híin genocide buli hoi fáisala goríbolla Amerikare NGO ókkolor dorhás. Bormár mazé ódde sóiyi hálotoré sáik gorí bair gorí dibolla UN Special Rapporteuroré party ókkolor dorhás. Mongdor mazé UEHRD torfóttun gór bañdíbolla thiañ diyé dé héçe kessúttun harí lofélaiyé Mongdor 2 lombor miyone OCMye. Hóboror details. Duniyai thíyar mazé loráir douranor mazé maiyafuaindór izzot loi kélaiyé dé híinor dua gurafuaindór uore ottisari goijjé dé híinor babote UN Security Councilor torfóttun úsong goríyoré 17 tarík Julai 2020 din uggúa hás mocora goijjé dé héçe Rohingya ókkolor babote hás gorí mocora ókkol goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla UN Security Council member ókkolore ziín niki NGO ókkole decór bútore ham gorér hítarar bosóror riportor yó alok alok goríyoré diyé dé hían zana giyé. Ar héndilla UNHCR or torfóttun Goodwill Ambassador Angelina Jolie hoóde híbaye hoiyé dé Bormár bútore Bormár military ókkole clearance operation solaiyé dé híbar mazé hás goríyoré maiyafuaindór izzot loi kélaiyé dé híin aij foijjonto bon no, héndilla lagatar maiyafuaindór izzot loi kélar ar maiyafuaindór uore zulúm goijjé dé híin ekka dal loráir saman isáfe Bormár military ókkole estemal goijjé. Ar héndilla lagatar gorát asé hítarar uore honíkka action loiyé dé nái. Ar héndilla zulúm maiyafuaindór uore óat táke dé óite gilé duniyar ziín niki leadership asé iínottún notónnan bála bicí. Ar UN General Assembly mazé uggúa resolution bair goijjíl dé 2467 híba mutabek maiyafuaindór uore ottisari óiye dé híinor sóiyi insáf goríbolla ar hítararé arekbar banaibólla ar zulúm háiye dé hítarattún fuain óiye dé híinoré modot goríbolla buli hoiyóre duniya thíyaye ekkada wada nama goijjé dé híinoré hámoká UN Security Councilor torfóttun mozbut gorí kaiyem gorí zaa foribó buli hoiyóre Angelina Jolie hoóde híbar torfóttun hoiyé. Híya baade zibá niki Bormár torfóttu uggúa NGO Progressive Voice buli hoi asé dé híbar director King Ouma hoóde híbar torfóttun hoiyé dé ehón duniya thíyar mazé héndilla maiyafuaindór uore ottisari ódde híinor insáf fadde bicí hom dahá zar, hás goríyoré ziín niki Bormár military ókkol asé hítara din bodin lagatar ziín niki maiyafuain ókkol asé hítarar uore zulúm ókkol gorér. Ar 2016 dá 2017 mazé Rohingyar maiyafuaindór uore clearance operation cúru goijjé dé híbar mazé héndilla gang rape ókkol alok alok goríyoré héndilla uggúa maiyafuaindóre 10 zone héndilla zulúm ókkol goijjé. Ar héndilla morotfuaindóre héndilla maiyafuaindór hoor fiñdái héndilla mala banaiyé, aró héndilla dhoilla dhoilla izzot loiyóre Bormár military ókkole kélaiyé. Yá 20 bosór age lótiyoré ziín niki Bormár military asé hítara 600 foijjonto Ceng maiyafuaindóre dóriyoré héndilla bekanuni zulúm goijjé, bolazuri goijjé, ar héndilla macámaci góror mazé rakíyoré héndilla rape goijjé dé buli hoiyóre zibá niki Ceng Women Action Network asé íbar torfóttun UN Security Counciloré report ókkol diyé dé héndilla asé. Ar héndilla Kachin, Kayin, Ta'ang aró héndilla oinno zati ókkolor organization ókkolor torfóttun hás goríyoré report ókkol bair goijjé dé héçe ziín niki Bormár military ókkol asé hítara maiyafuaindór uore ottisari gorá híbaré átiyar átiyar hísafe estemal goijjé dé buli hoiyóre Kin Oo Ma hoóde híbar torfóttun hoiyé. Ar hás goríyoré Bormár militeri ókkole maiyafuaindóre izzot loi kélaiyé dé híinoré héndilla átiyar hísafe estemal goijjé buli hoiyóre UN Fact Finding Mission or torfóttun UN Security Council oré yó hás gorí riport goijjé. Ar Rohingyar maiyafuaindóre ottasari gorá híin jenosaidor héndilla monca gorí Rohingya ókkolóre hótom gorí félaibolla, decóttun oinno mikká fargarái dibolla, dec háli gorí félaibolla, ar ziín niki Borma ókkol asé hítara hás goríyoré hom abadi asé dé hítararé ettorfiya zulúm gorédde híinoré honókka dá Bormár bútore ekcen loiyé dé nái, ar loi faribóu dé yó dahá nozar. Híanolla bóliyoré ziín niki maiyafuaindóre ottasar goijjé ar jenosaidor zulúm ókkol goijjé dé militeri zimmadar ókkol asé dé hítararé UN Security Council or torfóttun ICC maré tulíyoré joldittú joldi ekka dá rezolucon bair gorí dibolla bóliyoré Kin Oo Ma hoóde híbar torfóttun hoiyé. Ar ziín niki Bormár torfóttun militerir martial court banaiyé hoóde híbar torfóttun sáza dibou hoóde híinor maré zibá niki inquiry commission banaiyé híbaye hoóde maiyafuaindóre ottasari goijjé dé héndilla nái buli hoiyóre militerir torfóttun zendilla riport banaiyé híba mutabek hoiyé dé yíanolla bóliyoré inquiry commission híba azadir sáte goijjé dé no, hókumote zendilla gulá banaiyé héndilla gorí goijjé dé híanolla Bormár bútore ar ziín niki uñsol tokka zimmadar ókkol asé hítararé yó sáza dibar honókka dá torika nái, kanunor uore militeri hoóde híin. Híanolla bóliyoré duniyar kanun mutabek Bormár hókumotoré joldittú joldi sáza doónor maré fissá zai nofaribóu buli hoiyóre Kin Oo Ma hoóde híbar torfóttun hoiyé. Ar Bormár militeri ókkole ziín goré híinoré ar bar nogoré buli hoi héndilla inkar gorér. Ar Bormár torfóttun zibá uggúa niki sidoré riport diyé híbar maré yó honókka dá sóiyi riport no, kiyólla hoilé maiyafuaindóre ottasari gorédde híin Bormár militerir ekka dá alok ajenda dé híanolla bóliyoré híinoré sáik goríbolla Bormár mabelaré UN Security Council ottún ICC maré tulí diya zouk, yáto alok gorí ekka dá court banaiyóre Bormár hókumotor kélaf ekcen luwa zouk. Ar ziín niki UN Security Council or torfóttun ekka dá rezolucon bair gorá foré híanoré joldittú joldi bair gorí dibolla añára Bormár oganaizecon ókkolor torfóttun dorhás gorír buli hoiyóre Kin Oo Ma hoóde híbar torfóttun hoiyé dé hían zana giyé. Aró híbar torfóttun hoiyé dé ICJ court or torfóttun Bormár hókumotolla ziín niki ordar fas goijjé híinoré Bormár hókumote cúndor gorí gorér né nogorér híinoré cúndor gorí saibólla ar Ruáingga ókkolóre furafur decítta hók dibolla ar azadir sáte lorasora goríbar ar ziín niki basic right ókkol asé híinoré Ruáingga ókkolóre Bormár hókumote der né noder híinoré hás goríyoré saibólla ar Ruáingga ókkolóre Bormár hókumote pressure der né zulúm gorér né nogorér híinoré dhákottu saibólla UN Security Council oré Progressive Voice or torfóttun dorhás goijjé dé yíanoré zana giyé. Ar Bormár hókumote ziín niki Ruáingga ókkolór uore zulúm goijjé híinoré UN Security Council or torfóttun genocide buli fáisala nogoré. Ar zibá niki Bormár kélaf uggúa fact finding mission banaiyé híbar torfóttun hoódde Ruáingga ókkolór uore óiye dé zulúm híin genocide or alamot, híinoré genocide buli fáisala gorónnan beca beci zoruri buli hoiyóre hoiyé dé yíanolla buliyoré riport híinoré saiyóre aró nize baze riport ókkol loiyé dé híin loiyóre Amerikar torfóttun UN Security Council or maré dá ar duniya thíyare zanai dibolla ziín niki Ruáingga ókkolór uore zulúm óiye híinoré genocide buli hoiyóre fáisala goríbolla Amerikar State Department or Secretary Mike Pompeo hoóde híbaré 50úar uore NGO ókkol miliyóre ekka dá petition sign goríyoré dorhás goijjé dé yíanoré hás gorí zana giyé. Ar hítarar petition or maré likké dé hondilla hoilé ehón Amerikar ziín niki gale hoiyé híinoré ehón thaim aigiyói dé ziín niki Bormár hókumote zulúm goijjé híinoré ekka dá nam dibolla ar Amerikar State Department or torfóttun leadership duniyare dahá foribó ar Ruáingga ókkolór uore zulúm goijjé dé híinoré genocide buli hoiyóre fáisala gorí genocide gorédde hítarar ekka dá mozbut juab doonnan beca beci zoruri buli hoiyóre Refugee International or torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Ar héndilla aidde macor maré 3 bosór Ruáingga ókkolóre héndilla decóttun bair gorí diyóre héndilla manúic no no táke de zaga ókkolor mazé tákibolla Bormar hókumote mojbur gorí felaiyé de héndilla zulum híinore Amerikar torfóttun, UN or torfóttun, Refugee International or torfóttun, aró oinno organization ókkolor torfóttun nize baze saik goríyore héndilla report ókkol beca beci faiyé, ar sobut ókkol beca beci asé, ar héndilla sobut fonor baade yó duniya thíyar torfóttun honókkada action loiyé de nái, ehón loibar thaim aigiyói buli hoiyóre hoiyé. Ar genocide buli hoiyóre fáisala goron híyan ókkada cúde emotional ham no, ziín niki duniya thíyare hefazot goronor mazé ar pablik ókkolor duniya thíyar ziín niki homzur ókkol asé ítarare hefazot goronor dá ar sóiyi insáf ónor ekkán torika buli hoiyóre Refugee International or torfóttun Senior Advocate for Human Rights Daniel Sullivan hoóde híbar torfóttun hoiyé de híyan zana giyé. Ar Bormar hókumotor kelaf honókkada action no lodde óite gile Ruáingga ókkol wabe zonor mazé héndilla fissá zaibo. Ar Bormar bútore asé de Ruáingga híine yó lagatar zulum hát táiboi, hétolla bóliyore duniyaiye suk bon gorí táki nofaríbo buli hoiyóre hoiyé. Ar goto bosór 25 Ogostor mazé Refugee International or torfóttun ekkán petition Secretary Pompeo héçe de feçáilam, héndilla beca beci házar házar NGO ókkolor dá ar házar házar maincór sain loiyóre héndilla genocide fáisala goríbolla añára dorhás goijjílam. Aró organization híinor mazé zendilla niki Fortify Rights, Human Rights Watch, héndilla Christian Solidarity Worldwide, héndilla aró beca beci organization ókkol miliyóre hás goríyóre dorhás goijjé. Ar duniya thíyar mazé ziín niki insánor hókolla lorasora gorédde NGO ókkol asé, hítara beggúne comment goijjé de ziín niki Ruáingga ókkolor uore zulum óiye híinore genocide fáisala goríyore héndilla duniyar ziín niki moral leadership asé, iínore daháiyore genocide or hélaf tíyai aiyé de híyanore añára sai buli hoiyóre 50 organization or torfóttun ekkán petition sain goríyore Amerikar State Department or torfóttun Pompeo hoóde híbar héçe de feçáiye de héttun zana giyé. Aró héndilla oinno pablik ókkolore híbare support goríbolla buli hoiyé de híyanore zana giyé. Ar héndilla petition híbar mazé R2P ar Human Rights Watch, Christian Solidarity Worldwide asé de hítara yó házir óiyore héndilla Amerikar hókumotore dorhás goijjé de yíanore zana giyé. Kintu Amerikar torfóttun aij foijjonto genocide buli hoi fáisala no goré, beci hóraf zulum buli hoiyóre fáisala goijjé de yíanore hás gorí dahá giyé. Ar héndilla Bormar mazé óiye de mamela híinore UN or torfóttun saik goríbolla buliyóre UN or torfóttun Bormalla hás nomainda hísafe zibá niki Miss Yanghee Lee accíl híbar zagar mazé Thomas Andrew hoóde híbare mokoror gorónor baade Julai 13 tarík 2020 din híbaye UN Human Rights Council or mazé híbar ASEAN kenzare diyé de héçe hás goríyore Bormar mazé ódde mamela ki ar híinor babote sóiyi ódde híin ki, Borma hoóde yían lagatar kamiyab óibo né ar zibá niki bút aibó híba uzur sáte óibo né ar héndilla Bormaye democracy r uzu mumikká zaibolla kucíc gorédde híin lagatar tákibo né aró héndilla Arkanor mazé óiye de mamela híin hoddúr óiye iínor babote cúndor gorí zanibolla kucíc goríbo hoiyóre ar héndilla sóiyi ódde mamela híinore sóiyi sáte daháibolla saik goríbar entezam asé buli hoiyóre Aung San Suu Kyi r héçe ekkán ceñçí de feçáiye de híinor babote hás goríyore Bormar ziín niki dhoóñr dhoóñr political party ókkol asé hítarar torfóttun sóiyire daháibolla ar Bormar bútore ódde mamela híinore sóiyi sóiyi saik gorí niyalaibolla buliyóre dorhás goijjé de híyan zana giyé. Ar héndilla zibá niki Bormar bútoror cíngo party USDP buli hoi asé híbar torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Nanda Laming hoóde hítar torfóttun hoiyé de hás gorí 2020 r bút zibá niki óibo híba azadir sáte óibo de híyan añára dahá nozar, añára héndilla nodekír, añára híinor mazé ocánti asé. Ar ziín niki commission asé hítara yó ham ókkol gorédde híinor uottú saiyóre añára hoóide ziín niki Bormar bútoror insánor hókor nomainda ókkol asé ar ASEAN kenza ókkol der híinor mazé yó zibá niki UN or Secretary General asé híbar torfóttun Bormar babote nomainda ókkol mokoror goijjé de híinore añára welcome gorí. Ar ziín niki tarár torfóttun hoóde héçe yó edikká mikkama ór ar ziín niki Bormar bútore ódde mamela híinore hás goríyore zainto mone hoódde óite gile aró héndilla oinno baár dhikka goríyoré gorédde héndilla yó dahá zar. Yíanolla buliyóre Bormár mazé ódde mamela sóiyi ki híinoré zanibólla buliyóre duniyai thíyare zanonnán becá-becí zoruri. Hás goríyoré Ruáingga ókkolóre íte hoódde Bangali buli hoóiyoré Bangali ókkolór hotá loiyóre baáror manúic ókkolé hoódde híinoré ta ziín néki UN or sistem ókkol asé hítara fúnedde ar añára hókumote edde ar ziín néki decór bútore ódde mamela híin edde ar ziín néki decór bútore dhoóñr dhoóñr parti ókkol asé dé hítara hotá hoóde híinoré yó ziín néki UN nomainda ókkol asé hítarattún hás gorí fúnonnán becá-becí zoruri. Yíanolla buliyóre Bormár bútore hás gorí ódde ki híinoré sáik goríbolla añára yó welkom gorír buli hoóiyoré USDP r torfóttun hoiyé. Ar zibá néki NLD r torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Muyuar Ongsing hoóde híte hoódde ziín néki ehón 2020 r búth óibo híba sáf sutura gorí óibo. Ar héndilla ziín néki NLD parti asé hítara hoiyé dé ehón bodolibar thaim aigiyé goi, héngoiyóre Bormáre bodolibólla buliyóre añára kucíc gorí dé, kintu Bormár mazé bodolauwa aiyér buli hoóiyoré hás gorí Ruáingga ókkolóre Arkanottún hótom gorí félaiyóre bodolibólla kucíc gorédde yíanor mazé hás gorí dahá zar. Ar híte hoódde 5 bosóror bútore Bormár bútore becá-becí bodolauwa ókkol aiyér, hás goríyoré NLD partir muijjé óilde zibá néki 2008 or kanun asé híbare bodolibólla ar zibá néki 70 bosór foijjonto óiye dé decór bútore fosad ókkol soredde híinoré bon goríyoré átiyar dóijje dé hítararé sáin gorá baiyóre cántire faibólla ar ziín néki muúntu búth uggúa aiyér híbare azadir sáñte fúan bisar goríyoré goríbolla buliyóre añára furafur óibo dé híinoré añára biccác gorí buli hoóiyoré hítar torfóttun hoiyé. Ar ziín néki Election Commission asé hítara yó fúan bisar goríyoré cúndor gorí goríbo dé híanoré añára zani ar héndilla acá yó gorí buli hoiyé. Ar héndilla areggúa hoódde zibá néki UN Secretary General or torfóttun Bormálla hás nomainda hísabe mokoror goijjé dé hítare yó dawot diyé dé hían zana giyé. Ar híte hoódde Bormá hoóde hían duniyar loiyóre mili zuliyóre ham goríbolla saádde hían duniyai thíyaye zane híanolla buliyóre zibá néki hás nomainda hísabe mokoror goijjé híbare decór bútore sóiyi mamela ókkol ódde híinor babote buzáibolla buliyóre añára hás gorí dawot dir buli hoóiyoré NLD partir torfóttun hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla hás nomaindar torfóttun State Councilor or héçe ceñí diyé dé híanor babote honókkada aijjó officially juab diyé dé hían nái, kintu Bormár hókumote ziín néki noó buli hoóiyoré gorí gorí accíl híinoré aij foijjonto lagatar gorát asé dé híanoré dahá zar. Ar héndilla ziín néki 2007 or mazé Bormár military ókkol edde ar kissú héndilla terrorist Mog ókkol miliyóre ziín néki Ruáingga ókkolór górbari ókkol asé híinoré sáf gorí báñgi félai, ar ziín néki Ruáingga ókkolór mal doulot asé híinoré hári félai, Ruáinggar maiyafuaindóre zulúm gorí ar dóriyóre bañdíyore héndilla kissú ziyól félaiyóre ar héndilla bolazuri goríyore ziín néki mal doulot ókkol asé híinoré hári loi félai, ziíne hórai no fare hítara gór sári bari sáriyoré oinno decór mazé zaiyóre sára loiyé. Héndilla kissú gór ókkol no zaiyóre gór ókkol furai dileyó beggín loi félaileyó oinno mikká zaiyóre táikke dé héndilla fara ókkolor mazé zai zaiyóre ziín néki Bormár torfóttun UEHRD asé hítara gór híinoré arekbar banaibólla buliyóre héndilla fañssán foijjonto yékkuare zibá néki UEHRD asé hítara thiañ dibo buli hoóiyoré hás gorí elan goijjé dé. Híya baade sairgán óuzure UEHRD r torfóttun thiañ diyé, arekkánoré nóde buli hoóiyoré farattún kissú Ruáingga ókkolé DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar fañssán óuzu híin óilde ek nombor or mazé Cóulega óuzuttún Técom fara hoóde hían, dui nombor or mazé Cueza óuzuttún Góuñya hoóde fara hían, tin nombor or mazé Dhuyom Benjittún ekkán gór, sair nombor or mazé Boddil hoóde híanottún 35 gór, ar fañs nombor or mazé Baggúna hoóde híanottún 47 gór foijjonto sarán goríyoré UEHRD r torfóttun héndilla giílgoi. Arekbar ziyán néki Baggúna fara asé híanoré thiañ foicá nóde buli hoóiyoré farattún kissú Ruáinggaye DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar héndilla ziín néki femili ókkol asé héndilla fottí femiliré saáiyoré ekkán femililla buliyóre gór bañdibólla óibolla 2,50,2500 thiañ dóre hókumotor torfottún dibo buli hoiyóre hoiyé dé héndilla mutabek, ziín niki UEHRD asé hítara diyé, kintu ziín niki Mongdor Miyune OGMO asé hítara femili mutabek saiyóre héndilla 2,50,2500 thiañttu homai homaiyóre héndilla goríyóre diyé dé híanor yó hás gorí zana giyé. Ar héndilla 27 tarík Februari 2020 din Mongdu Keyaingor OGMO, 2 lombor OGMO ar Mongdu Keyaingottún Lawoka ar Mongdu Keyaingor Simengki Yungottún Uzimu ar uggúa hás investigation commission uggúa miliyóre ziyán niki Boddil buli hoi asé híanor mazé zai 35 femili loi dolo ói taráre héndilla thiañ foicá diyé dé híanoré zana giyé ar híanor mazé no femili foijjonto fai di fara hoóde híanor dé yiánor yó zana giyé. Ar ebbar Mai macór 9 taríkor din ziín niki Mongdu townor Ruáingga ókkol asé héçe bútottún kessú Ruáingga ókkol ziyán niki Aikkaf asé yíanor mazé lizaiyóre ziín niki Pine Asúyar apui ókkol asé hítarar héçe lizai ziín niki zimmadar ókkol asé hítarar loiyódda ziín niki hókumotor zimmadar ar hókumotor midiya ókkol asé hítararé taráttun hoitó mone hoóde héndilla gorí hotá ókkol banaiyóre midiya ókkoloré Mongduttú ligiyé dé Ruáingga híinoré ata huá baiyóre héndilla zibá niki manúic ókkol basala dedda arekbar zaga gorí dedde Uainjai thanattún Daktor Umiyaye asé híte yó hás gorí ziín niki Boddilor Ruáingga ókkol asé hítarar loi dolo óiyoré héndilla ziín niki gór ókkol bañdíbo híin Mejicongor ziyán niki yé sakkén, sakkén 15 asé híanor dháke bazíyoré nobañdí héndilla híanottún 1000 fut duré goríyoré gór ókkol bañdíbolla Daktor Umiyaye hoóde híte hoiyé dé híanolla bóliyoré ziín niki Ruáingga ókkol asé hítara sakkéngor héndilla 1000 fut duré goríyoré héndilla goríyoré baindé arekbar zibá niki Mongdor 2 lombor Miyune OGMO U Piula hoóde híte zen tará niki gór ókkol bañdíbolla bóliyoré kessú góror asé ze ókkol goijjé ar UEHRD torfóttun thiañ foicá diyé dé híinoré wafes de félaibolla bóliyoré taráttun maiggé magonor baade héttun sair górottún thiañ diyé dé híinoré wafes lofélai baade ar baki ziín niki fañs gór asé híinoré yó wafes thiañ híinoré de félaibolla bóliyoré 2 lombor Miyune OGMO torfóttun odhar diyé dé híanoré hás gorí zana giyé ar zen taráttun niki thiañ harí lofélaiyé híinor nam óilde 1 nomboror mazé Rofik, 2 nomboror mazé Yakub, 3 nomboror mazé Ziaur Rahman, 4 nomboror mazé Dilkayas hoóde hítarattún 2,50,2500 thiañ dóre thiañ UEHRD torfóttun dil dé híin lofélaiyé ar héndilla tin gór ziínor niki dhaikké hítarar nam óilde 1 nomboror mazé Nurbahar hoóde híbaré 1,20,500 thiañ dil híinoré maiggé ar Muhammod Toyib hoóde híba dá Nur Alom hoóde hítarattún 2,50,2500 thiañ dóre wafes maiggé dé hían zana giyé héndilla hókumotor torfóttun dá militarir torfóttun Ruáingga ókkolor gór bari héndilla borbad de félaiyóre ehón 2.5 lak thiañ dór honó dhila diyóre bañcá ókkol bañdíbolla dedde híinoré dá ziín niki hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol asé hítara harí lofélaibolla kucíc gorér ar héndilla kessú loiyé dé híanoré yó Arkanottún kessú Ruáingga ókkolé ocánti óiyoré DVR or mazé hóbor zanai. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé híanolla becá bicí cúkuriya. Añára Ruáinggar hóbororé lagatar muúntu saitó mone hoódde óite gilé añárar YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír. Añárar hóbor gín ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoódde óite gilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.